Tokyo 2020 Olympics laga boxing bronze medalist Lovlina Borgohain aji Dimapur airport punjishe. Borgohain ke Assam legislator aru administrator badhai dibole airport te ahi kena rukhishe. Borgohain Dimapur airport punja pichete tai ke tai laga ghor Barpathar, Golaghat district te loi jaishe. বহুত বেছি মনত পৰি আছে। এতিয়াও চাগে ভিৰৰ মাজত গৈ পিনি কেতিয়া লগ পাম গমেই পোৱা নাই। হয়, হয়, এৰাতিৰ কাৰণে আহিছোঁ। তেনেকে হ'লেও টাইম উলিয়াই এদিনৰ কাৰণে হ'লেও আহিবলৈ মই বিচাৰিছিলোঁ। দুদিনৰ পিছত আকৌ আহিমগৈ। তো যেনেকে হ'লেও মাৰ মুখখন এবাৰ চাই যাব মন আছিলে। One message. For the youth, one message for the youth. सबके लिए ये खुद के ऊपर विश्वास रखें और अपने एम को सबसे आगे रखें। Aji Dimapur Airport te 2021 Olympics laga boxing bronze medalist Lovlina Borgohain yate Dimapur Airport te punchi kena ase. Aro taike receive kuribole Assam la side pra legislatives khan aro administration khan taike ahikena receive kurishe. Aro tai yate pra tai laga residence Sarupathar, Golaghat district te jabo kurina etu ami khan ke janai dishe. Etu report lobole ahishe, moi reporter Kumito Nungti with my camera person Chua Jinglong.